Nyan kon filem barô nyan. Nyan kon keujadian barô nyan. Nyan keujadian ka jameun kon nyan. Nyan filem jameun. Jadi hana surah that payah peugah-peugah lé geutanyoe. Ék na adoe ngon aduen ék meupaké. Nyan kon hal nyang barô. Jameun kon ka na ata nyan. Masa tah nyan Saidina Hasyim nyan deungon Abu Syam nyan karu meurupah-rupah untuk mat daripada gunci daripada Ka'bah. Gunci Ka'bah nyan geumat lé Abdul Manaf. Óh watée ka keuneuk hana lé Abdul Manaf, geumat lé Hasyim, sehingga karu geuh hawa cit lé Abu Syam untuk geumat daripada gunci Ka'bah tersebut. Karena hawa cit gobnyan untuk geumat daripada gunci daripada ie mon Zamzam. Jadi, bék neupike lé droeneuh karu antara adoe deungon aduen nyan adalah nyan ék na keuluwarga nyan adoe ngon aduen ék meupaké. Nyan kon peukara-peukara